Tardes. Nuestra obra es El Guardián de los Bosques, presentada por Marloy Estupiñán, Sirley Vázquez. ¡Bienvenidos! Ya. En el bosque Yaco se encuentra Jonet, guardián de la naturaleza, quien por muchos siglos ha cuidado de ella. Soy el guardián de estos bosques. Mi misión es cuidar y proteger la naturaleza. Jonet caminaba por el bosque apreciando su hermosa belleza, contemplando los animales, las plantas, el aroma de las flores y el canto angelical del espíritu del agua. De repente escuchó un terrible sonido que dejó en silencio el bosque. ¡Este bosque es mío! Cortaré los árboles y los venderé. ¡Esto es mío! Y taló todos los árboles. De repente, los habitantes de la aldea llegaron a la ribera del río, dejando toda clase de basura y contaminando el hermoso lugar. ¡Voy a preparar una rica sopa a orillas de este maravilloso río! Sin pensarlo, arrojaban basura en todo el lugar sin ningún remordimiento. Ahora haré una buena pesca. ¡Bum! ¡Bum! Un estruendo estremeció el lugar. Tomás había tirado su carga de dinamita al río. De repente, los peces empezaron a flotar en la ribera del río. Papi, papi, ven, te ayudo a sacar los peces en el río, son muchos. Hermana, ay, míralos cómo van por el río muertos. Ya no haré una sopa, ahora haré un rico asado de pescado. De esta manera, con tristeza, el guardián observaba impotente toda la destrucción. ¿Cómo pueden causar tanto daño? Dando un profundo suspiro, se echó a llorar. El guardián decide hablar con los pobladores y explicarles la importancia de cuidar la naturaleza. Amigos, si no cuidamos el bosque, muy pronto no tendremos que comer ni beber, y menos una sombra que nos proteja del calor. Debemos reforestar el bosque, recoger las basuras y dejar de cazar indiscriminadamente a los animales. Reinó el silencio, se miraban unos a otros y comprendieron que estaban actuando mal. ¿Qué haremos? ¿Qué haremos? ¿Qué haremos? ¿Qué haremos? Vamos, amigos, a sembrar árboles. Sí, vamos. Recogeré las basuras. Sí, vamos, papi, te ayudaré, mami. Sí, yo también le ayudaré a recoger las basuras. De esta manera lograron recuperar el bosque y vivieron todos en armonía con la naturaleza. De repente se levantó entre las aguas un hermoso espíritu. Al cuidar y proteger los bosques, me han devuelto la vida. Gracias. Esperamos Que les haya gustado. Gracias.